Tá bliain iomlán caite anois ó Breithlá Líofa, agus is cinnte gur chúis cheiliúrtha atá ann. Mar sin, tá neart ag tuairliú anseo I méal firsta le haghaidh Breithlá Líofa. Líofa a géirí an solas mar deartha a chur ar na grúpa Ghaeilge ar na rangan I Ghaeilge atá an hanaíon thart ar na sé handaí agus thart ar an tír. Agus tá muid géirí spreagadh a thuirt do dhaoine tuairt fan Breithlán agus tuairt fan na rangana sin. Tá codhór rangan an bhliain sin. Tá codhór seansanna a déisina ón chun an Ghaeilge ólam. Tá sé cineal cool anois Ghaeilge Lord, tá codhór páisí agus is full of an rud seo an dhearan daoine, ní mé gáil mo chud páisí a thuirt ag an mánscoil nó an bonscoil mar dhealna gáil Ghaeilge agam. But ní hiagla leis an leiscéil sin a bheith agad a heiliú mar tá rangana an. Tá aon den ábalta Ghaeilge ólam, muid in America, in Massachusetts, níl muid in Argóní, I learn the cara, tá muid in Argóní faoin tua, agus tá muid ábalta Ghaeilge ólam. Tá sé dulaí tá sé ionta Ealaíon agus is Parliament an Tá sin gent agus an rud is táirtaí darlamsa na bí caint le daoine, bí deanú córa le daoine sin an rud is táirtaí. Tá bhíonn seo chun cúpla seo dhéanamh ar san muintear béal firsta an seo I Breithlá Líofa. Baltimore Rib, Ronaldo Mazzini! Mar a dheirtar, ní gá is a bheith asta bheabhar chun obair an seo a cóiríonn sé. Hannig mé seo le coppla chhlárú Ealaíon gan givan. Sílim ghfuil siad táhachtach na daoine le thuirtin le chéile óham go ham, mar deis duine le Ghaeilge Lord agus bualadh le daoine éagsala ó gach cairn de chuigála stoithe. Sílim ghfuil siad táhachtach le a chuineal sprioc agus le just le spreagadh agus go bhfuil sé ag na daoine óga fásta agus tá codhór takeíocht an Ghaeilge ón agus tá gataí ag Lord an Ghaeilge le chéile so tá sí go bra. Cuirle a thuirthainn do dhaoine na gola deag bhfuil linne mas maile chun féile amach cabhail na ranganíos Congraí a chun féile amach cabhail na himeachtaí ag tarlú congraíochtaí mar tá rudaí ag tarlú aithneid ag an rudatá ní bhíonna sa daoine an amana. Déag I fáinne ag I tharlú sé thraíthe. Na bhí fátas agus léimisteach. Dí cosa is cracatón agus de gataí de cardú agus sásta cultúra daoine hamar fád agus ní bhhaige sé bhhar ama teachas teathar an Ghaeilge. Is féidir le chá chláir le Líofa agus níl sé riomh ródhéanach.